Hrơi anai hrơi pă amăng sapăn hrơi Paskha. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Mă mơ̆ng črăn 24, glông 35 truh 48. Pơgah ƀing anŭn, gơñu ruai glaĭ dưm tơlơi kơtuai jơlan. Hăng hiư̆m gơñu kơnăl laih kơ Yêsu Khua ñu pĕ ƀañ tơpŭng. Kơplah gơñu dŏ pơhiăp anŭn, Yêsu Khua dĭng dơ̆ng laih tŏng krah gơñu, hăng laĭ kơ gơñu: Rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Brơi hơngah hăng huĭ tơhir, gơñu mĭn ƀuh atâo. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Yua hơget hua kơthual, yua hơget dưm tơlơi mĭn anŭn tơbiă rai mơ̆ng pran jua ƀing gih? Anai tơngan Kâo, tơkai Kâo, Kâo pô lah. Rơwa Kâo hăng lĕ leng bĕ. Atâo hơget hmâo asar tơlang kar hăng gih ƀuh Kâo hmâo anai. Laih anŭn Yêsu Khua pơƀuh brơi kơ gơñu hăng tơkai tơngan Ñu. Yua kơ mơak gơñu čơkă ƀu tui gưt ôh, dŏ leng hling. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ƀơi anai gih hmâo hơget hơget ƀơ̆ng mơ̆? Gơñu pơyơr kơ Ñu ha črĭk akan pơhang. Hăng Yêsu Khua mă ƀơ̆ng ƀơi anăp gơñu. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Dưm hiăp anai Kâo laĭ laih kơ ƀing gih, lơ̆m Kâo dŏ hăng ƀing gih, amra pơgiŏng djŏp tơlơi čih laih ƀuh tơhnal kơ Kâo amăng tơlơi phiăn Môsê hăng ƀing pô pơhiăp Adai tŏm. Abih dưm tơlơi Hêbrơ mơyang. Lơ̆m anŭn Ñu pŏk brơi tơngia gơñu kiăng kơ gơñu thâo hluh hiăp Adai. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Čih laih tui anai, Pô Kristô khŏm añ kơ tơnap, hăng brơi hrơi tal tlâo tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Hăng mơ̆ng anăn Ñu amra pơhmư̆ brơi kơ djŏp čar kơwal bruă wơ̆t glaĭ kơ pap boh brơi tơlơi soh sat phŭn mơ̆ng Yêrusalem. Gơñu jing ƀing pô ngă gơ̆ng kơ dưm tơlơi anŭn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, mơ̆ng hră hiăp Khua Yang Adai čih brơi kơ ƀing ta hluh mơ̆n, mơ̆ng črăn 35 truh pơ 48 anai. Jing amăng hdruôm hră hiăp anai, Yêsu Khua Ñu djai rơgao lŏn tơnah laih. Samơ̆ amăng hrơi tal tlâo Ñu gŭ hơdip glaĭ. Tơdah ƀing adơi amai adơi ayŏng ta, ta ƀu hmâo pran gưt ôh, sum anŭn ta ƀuh Yêsu Khua, ta mĭn Ñu atâo. Mơnuih ta hrup anŭn, amăng sang anŏ ta hmâo čô pô rơgao lŏn tơnah anŭn. Mơnuih ta mơ̆ng, ta mĭn Ñu djai jing atâo yơh. Samơ̆ Yêsu Khua lĕ Ñu ană Khua Yang Adai, Ñu hmâo kơdrưh, Ñu hmâo ang, Ñu pô mơyang, Ñu ană Yang Adai. Ñu djai hăng hơdip glaĭ, yua kơ Ñu djai hăng hơdip glaĭ anai yơh. Ană mơnuih ta djŏp čar kơwal anai jing gưt kơ Ñu. Tơdah Yêsu Khua djai ƀu hmâo hơdip glaĭ ôh, ƀing ta ƀu gưt ôh, ƀu hmâo ôh ană khul, ană čar, ană Kristô djŏp čar kơwal anai tui Yêsu Khua. Anŭn jing anai Yêsu Khua Ñu ană Khua Yang Adai, Ñu tơgŭ hơdip glaĭ, Ñu jing ană Khua Yang Adai. Ta gưt kơ Ñu, gưt kơ abih pran jua ta. Ta gưt kơ Yêsu Khua, yua kơ Ñu ană Khua Yang Adai. Ñu djai yua kơ tơlơi tơnap ta. Jing yua anŭn yơh ƀing ta, tơdah ta hmâo tơlơi tơnap, tơdah tơlơi lông, Yêsu Khua soh kiăng brơi kơ ta. Djai ƀơi kơyâo bơrơkal yua tơlơi soh sat ƀing ta. Anŭn ƀing ta jing hmâo pran gưt kơjăp, kơnơ̆ng kăp kơtang thâo kơ Yêsu Khua luă gŭ tŭ hiăp Ñu, hăng ƀing ta dưi nao pơhmư̆ tơlơi djŏp pơak klă djŏp ƀơn djŏp lan. Pơhmư̆ tơlơi hing ang Yêsu Khua, kơdrưh kơang Yêsu Khua, ană Khua Yang Adai. Anŭn yơh ta hmâo ană Kristô rơnŭk anai. Anŭn ƀing ta Yêsu Khua Ñu laĭ kơ ană khul, ană ƀing tiŏ tui Ñu anai laĭ kơ ñu: Gih kiăng hrup atâo hă? Gih huĭ kơ gih ƀu brơi kâo ƀơ̆ng anŭn, ñu kiăng rơkâo ƀơ̆ng, brơi gih hmâo anŭn ƀơ̆ng, gih brơi kâo ƀơ̆ng. Jing anŭn ta brơi, pĕ brơi kơ ñu, črĭk akan, brơi Yêsu ƀơ̆ng. Yêsu ƀơ̆ng anŭn yơh, anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing ñu: Kâo anai, mơnuih čơđeh asar. Gih păn leng anŭn tơngan kâo, gih păn leng anŭn jŏng kâo. Kâo mơnuih hă kâo atâo? Tơdah atâo ƀu thâo hmâo jŏng tơngan, thâo hmâo ta păn ƀu dưi ôh. Tơdah anai Yêsu Khua Ñu mơnuih. Ñu ană Khua Yang Adai. Anŭn jing Ñu ƀing đang huăi huĭ ta kơ Ñu. Jing anŭn ƀing adơi amai adơi ayŏng ta hơdip, ta hmâo tơlơi tơnap, ta hmâo tơlơi lông, ta hmâo tơlơi truh amăng sang anŏ ta, amăng anŭn tơlơi hơdip ta, ta kwưh rơkâo hăng Yêsu Khua, ta iâu laĭ hăng Ñu. Ñu khăp kơ ta abih pran jua, Ñu pơtlaih brơi ta amăng tơlơi tơnap, pơtlaih mơ̆ ta amăng tơlơi lông, pơtlaih mơ̆ ta amăng tơlơi truh amăng sang anŏ ƀing ta. Ƀing ta hmâo pran kơjưt, kơjăp, khăp kơtang. Hăng abih adơi amai adơi ayŏng ta, ta thâo luă gŭ tui hiam, ta hơdip tui wĕ, tui hiăp Yêsu Khua, ta hơdip tui wĕ, tui gru hiam Yêsu Khua ngă. Anŭn ƀing ta, ta pơƀut mŭt hrŏm. Tơm anŭn adơi amai adơi ayŏng ah, kiăng khăp kơ ƀing gih, tơm tơlơi iâu laĭ anŭn, kơnang ƀơi anăn Yêsu Kristô Khua ƀing gơmơi. Amen.